i le afiafi, taitaia e le susuga i le faafeagaiga o Paulo Kolia ma viiga o le Atua na saunia e le aufaipese mai Faatoia. O le malama o le taeao o le aso Tofi, Me i lona aso 17, 2007, ona foufou mai ai lea o lona sa mai lona maota i Faatoia le Manu, faataamilo mai ai i totonu o le taulaga atoa o Apia, seia oo mai lava i le Maota Fono o le Palemene o Samoa i Tiafau, o le, mo le amataina o ona toe sauniga faale-Malo. E pei ona outou taga'i atu i le solo faaaloalo, o le Matagaluega o Leoleo lena o lo o tauaaoina mai le sa o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, e le gata i le faailepu ae faapea foi i le vaega o le tula'i faaaloalo a leoleo. I tua atu o le solo faaaloalo ma le sa o le Malietoa, o lo o mulimuli mai ai le Afioga i le Tama a Aiga Tuiatua Tupua Tupuola Efi ma lona faletua. Sosoo mai ai le Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Sualauvi Malietoa ma lona faletua, faatasi ai ma le Afioga i le Palemia Tuilaepa Lupesoliai Malielegaoi ma le faletua, Taitai o Ekalesia Soofaatasi o Samoa, tupu ma ee aemaise o gafatupu ma le toatele o aiga o le Susuga i le Malietoa. Ina ua toai le solo faaaloalo i le molimoliga atu o le sa o le Ao Mamalu o le Malietoa i le Maota Fono i Tiafau, ona alo loa lea o le aofia mamalu o le Palemene mo le amataina o ona sauniga faale-Malo i totonu o le Maota Fono. Taitaia e le Afioga i le Fofoga Fetalai, Tolofua i va lelei le Vaula. Le Kapeneta, le Faamasinoga faapea foi le Palemene o lou atunuu. O lenei ua taoto le sa o lo matou Tama, o Le Ao o le Malo, o le Susuga i le Malietoa, sa tautua i ai Samoa aua o ia sa faaao i ai ona upufai, o lea ua taunuu mai i totonu o le Palemene o le atunuu. A ua poto foi moli i le futiafu e tasi i lona tafatolu i tulaga faalupeina. E le gata i lea o taitai o Ekalesia, e faapea foi o latou ua alolofa mai o faauluuluga o Malo mai fafo ua mafai ona faatasi mai. O lou atunuu i ona tupu ma ona ee, o le aufaigaluega paia a le Atua, Tama e, matou te tuuina atu lenei sauniga faapitoa, o sauniga taualoa o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ina ia faamalumalu lau afio. Pe a matou vaavaai atu i lou lagi ma lo matou siosiomaga, ona matou manatua lea o galuega mamana a ou aao. Le Atua e, pe afai na matou vaaia le toifouaga Ona matou manatu lea i sa ma lagi o lo matou tama o le Malietoa, o lea ua to le timu, ua tatau ona tatafe alia ma suasua vaipapa, e soua foi le sami, e matou te vaai lava i ina le ogatasi o a matou aganuu ma lou finagalo. A ua matou vaavaai atu i lenei taeao fou, se Atua ina alofa, se Atua ina tali mai a matou talosaga ma o matou manao. O la matou valaau i lau afio, foi atu le viiga ma le faamanu ma le faaneetaga. Faafetai pe afai o le a aveave oo taua o Avaoto i lou agalelei ma lou filemu ina ia faatinoina a matou faaaloaloga e ala i faaiuiuga a lou Malo, ina ia taualoa le aso o lo matou tama o le ao o lo matou Malo, faataunuuina i lenei aso seia oo i le aso a taeao o ona toe sauniga. Tama e, ua matou faatagisia ma faaoia lou alofa, ia matou maua le lagi lelei, ia matou maua lou filemu, ia toatai mea uma, a ia matou iloa ona toe faafoi atu le viiga ia te oe. Faamaise i le fanau, o e na soifua mai ia te ia, ia e faamafanafana, faamafanafana foi i lou Malo. Sui o le Fono a Sui Tofia, le Faamasino Sili, le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le Palemene, o tupu ma ee o Samoa, o matou uso malo mai fafo, faamafanafana lau afio ma aumaia lou malamalama ia matou talitonu, ua uma ona maliu oe lo matou Alii Iesu Keriso, ua e toe tu manumalo, o lo matou manumalo faatasi lea ma lau afio. O le matou tatalo, e ala i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le a see o tatou vivii i le viiga o le Atua. Le Maota i le lagi, o ia i le filemu. O ia i le taimua sele, lou Alii o Iesu. Paia atoatoa Tiafau, ua sa foi le Maota aua o le Maota o le Palemene o le atunuu. Ua sa le vao ua paia foi le laueleele aua ua to le timu i le Malietoa. O lea ua lagia ai Tiafau nei, o le nofo sa faaaloalogia i le atunuu aua sa seei o ia o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. O le to o le timu ma le lagia o poutoa e faapea foi mataniu feagai ma le ata, o le lagia foi lea o le vaopipi o Malie ma le Vaitoelau ma Tanumafili, o maota tauave na e susu ai le nofo, e susu ai le Malietoa, na faalogo ia te ia Samoa. O le to o le timu, o lagi lava ia o le paia o Aiga vaeatu tafatafa o Tama a Aiga, aua le faafeagai tutusa o le Aiga Sa Malietoa ma le Aiga Sa Tupua ma Aiga e fia o Samoa. A o le pouliuligia foi lea o Malaefono e tausi e le usoga a Tumua, aua Lufilufi ma Leulumoega ma Tuisamau ma lo la sa na tautailua, ae le gata i lea o Puleono i Salafai. O lagi na o lo o taoto i aao o le usoga a Tumua ma Puleono i Salafai. Ou te talitonu o lea ua tini tauao i le Maota i Tiafau nei. Ia tulouna ia lagi o le Malietoa ma lagi o aiga, ae faapitoaugafa so matou leo. Momoli atu ai sa matou faafetai e fai au ma sui o le Afioga i le Palemia, le Kapeneta ma lenei Maota Fono i sui usufono mamalu o le Palemene. E momoli atu ai le agaga faafetai i a oulua afioga, Sui o le Fono a Sui Tofia i lau Afioga i le Tama a Aiga Tuiatua Tupua-Tamasese Efi e faapea foi lau Afioga i le Tama a Aiga, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II. E le gata i lea, e momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Faamasino Sili, lau Afioga Patu Tiavaasue o le Fatu Sapolo. O lo outou tiga alofa ma le faamaopoopo i le finagalo o le Malo, o lea ua outou auai faatasi ma le Afioga i le Taitai o le Malo e molimoli mai le sa o le tatou Tama o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. O le agaga faafetai lea. Faafetai foi i a outou afioga i le paia o le Palemene, o tupu ma ee o le atunuu, o taitai o Ekalesia i lo outou auai mai i lenei aso. Ua talitonu le faamoemoe e le tau faamapueina le tuua o le Malo i le Malietoa. Peitai, o le aufaatasi o le atunuu e talitonu ai, tatou te tiga alofa mo le tatou Tama, le Taitai o le Malo, le Taitai o le Faamasinoga, o le Taitai foi ma le Faa-ao o le Palemene o Samoa. Faafetai aiga na lua aemaise le nofo a alo vaeatu outou sa ma outou paia, ia i tulaga o lo outou talia ma le faaaloalo o fuafuaga uma a le tatou Malo seia oo mai i lenei taeao. Tatou faamoemoe ia i le Atua, pei ona taua i le tatou talosaga ua fofoga le Atua, o le to o le timu i le Malietoa. Tatou te le meoina o mea ua leva ona faataoto mai e outou tuaa ma matua i lagi o tupu, aua e tatau lava ona to le timu. Ae tatou tatalo i le Atua ia aumai laolao e afua i le aso ma lenei sauniga seia oo i lona toe sauniga faalelotu i le aso a taeao ma tatou faamavae atu i ai. Tau ina ou fofogaina o se fuaitau aupito sili ona taua i le faamoemoe o faamauina i faamaumauga a le Fono Aoao Faitulafono, se vaega faatauaina i le malelega a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, le Susuga i le Malietoa, e pei ona malele ai i lana malelega mai le Nofoalii i le tatalaga aloaia o le Palemene muamua a Samoa e faapea: Mai Faalapotopotoga uma ua faatuina i le Faavae, e ui atu ai i le faataunuuina o folafolaga tau le Malo Tutoatasi, ua i ai lava le taofi o a tatou Minisita o le Palemene, o ia lava lea e i le saoaluma ma le nofoaga faavae. O upu a le Taitai e maualuga ia te ia le atunuu, e maualuga ia te ia faigamalo faatemokalasi, pei ona limataitaiina ai i tatou ma lo outou mamalu mai le 1962 i lana nofoaiga sosoo faatasi ma le Afioga ia Tupua Tamasese Meaole, peitai ina ua tuumalo lo tatou tama sa la lagolagosua i le galuega faa-Ao o le Malo, o lea na tauave tasi mai ai e lo tatou tama vaeatu le lagi, lea ua tuua nei le Malo ma tatou faamavae atu i ai. Ia talosia le alofa o le Atua ia maua le faamafanafanaga e ala i Lona Agaga Paia i le nofo a alo ma le aiga na lua, ae a aiga o le Malietoa e tele ma anoanoai. Ia faapena foi ona fesoasoani ina ia maua pea le toatai, finagalo o Sui o le Fono a Sui Tofia, ia e le gata i lea o le Faamasino Sili. Ia manuia le Afioga i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, o i latou ua faatulagaina tonu fai o faigamalo a le atunuu, aemaise foi le Palemene Aoao o Samoa. Ia manuia Samoa aoao mai mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Ia alofa mai le Atua, ia manuia toe sauniga o le tatou tama. O le faaaliga lea o so matou leo, e le oo atu i outou sa ma paia ma mamalu e pei ona ou fai atu, e le toese pe faaopoopo ai se iota. Ia manuia lo tatou faamavae atu i le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. O le a ou faaiuina lenei sauniga faa-Palemene i le tatalo. Lo matou Tama e oo i le lagi, le Atua silisili ese lava lau afio, o le Atua ua faavae i ai upufai o Malo o Samoa ma lou atunuu kerisiano. Ua matou tatalo i lau afio alofa mai, ia tafa ao valevale, ae ia fotu mai manu se i faatino ma faataunuu a matou fuafuaga aua sauniga taualoa o lo matou tama o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa i le aso ma a taeao. Ma matou te faafoi atu ai lava le viiga i lau afio, ia ma maua e i matou le loto tetele ma le malamalama o le pupula mai o lau afio ia i matou, ina ia matou talitonu ua uma ona maliu lo matou Alii o Iesu Keriso, o lo matou ala i Malo i lona toe tu manumalo i le maliu ma le oti, a ia viia ai lau afio. Faamafanafana ma faamaise i le fanau ma aiga na lua, e faapea foi lou atunuu atoa ma le faigamalo, ina ia matou lagona ifo ua matou faamavae atu i lo matou tama ma le taitai o le atunuu, le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. E ala la matou valaau ma le viiga i lou lava Suafa Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ina ua maea le sauniga i totonu o le Maota Fono o le Palemene i Tiafau, ona sosoo ai lea ma le faailoaina o alofaaga e ala i le tauaaoina atu o pale fugalaau ma meaalofa eseese mo le susuga i le Malietoa Tanumafili II, a o taoto ai lona sa i totonu o le Maota Fono i Tiafau mo le 24 itula, seia oo i le taeao o le aso mulimuli o ona toe sauniga faale-Malo.